Manipuri Laipung Wari Changen Asidagi Kanganjaba Ma Tamthiraba Laichat COVID-19 Sibu Laksan Bangam Dipauba Sakana Piriba Taurang Karasi Ngakna Chaminansi Maram Chadana Jumdigi Pantok Piganu Karigumba Tangai Padana Chapatarabasu Presma Uptuna Chapiyu Kutsa Sapona Toina Hambiyu Mi Amaga Social Disen Ngakna Chaminasi Tamthiraba Laichat Asibu Laksan Bangam Dipau Akoi Punamagna Lana Sibu Lanteminasi Haiduna Haijari Masi Hairaga Ngasi Wari Tabinasi Langon Jingsigi Maramda Mayamna Kangnadriba Aronba Wari Asi Mayamna Kanghanjage Akangba Misu Jauramlani Loinana Asingwa Hek Tegna Kiba Todongni Wari Asi Hozeraki Langon Hariba Mapamasi Impandagi Kilometer Ani Ahumrom Maning Lomda Chatlaga Labor Mapamni Mapamasi Manipur Lamsingi Manungda Yamna Luba Mapamni Nasidagina Sahi Songarongi Mamangda Mapamasi Lampen Patna Koli Langon Kwanbasi Singmairongi Zirau Sing Fogo Yawi Hai Mapamasi Langon Lairambina Koli Manipurda Labor Missingda Matanda Society Tauduna Siba Maikai Sangai Sasaduna Mapamasida Poraklaga Langtofam Oirami Manipurgi Arapa Mapam Dagisu Society Tauduna Siba Makai Su Mapam Sida Poraklaga Langtofam Oirami Pakang Laisabi Kayagi Asiba Sang Kaya Mapam Sida Tata Duna Lay Mazanupi Tauri Yanduna Siki Badu Pazana Kebi Duna Panik Mapan Naibiga Kiam Likpang Parenga Sibiduna Moirang Figa Inbiduna Sangai Matakta Hap Duna Poraklaga Mapam Masida Tamlamlaga Satki Hai Masak Matau Fajaraba Pakang Kayasu Paijom Poyatka Shatbiduna Sangai Matakta Haplaga Poraklaga Mapam Masida Langtoklamlaga Satki Hai Asumna Tauduna Mapam Masida Mi Asiba Mayam Tata Duna Lay Langongi Lamangtuda Langja Mayamna Koi Pai Duna Lay Hai Langtoklamba Sikiba Asiba Haksang Singdu Maikoina Setuna Chai Hairi Langongi Lamangdu Saru Sayang Mayamna Pikthali Hai Aikoigi Aboki Mamaduna Angang Oringaida Haibadi Sahi Jani Rongi Mamangda Mamanabi Mayamga Mapamduda Pasa Kunba Chana Kunba Chatli Hai Maduda Panik Napai Nabi Setpa Asiba Patlaba Nupi Ama Mangakta Sanagi Mari Ama Sirami Madudagi Sanagi Mari Adu Moi Anina Chai Ama Na Kotlaga Puraga Lakpada Maikoi Animak Mayum Halakpada Oba Paiba Tauduna Kanna Laikatna Kihai Aboki Mamadu Numidang Kudingi Mamangda Nupidu Laklaga Likpirau Haiduna Numtigi Tawula Hai Makoi Anina Maiba Ama Langonda Laklaga Ngasagi Nupidugi Mangak Samda Amuk Sinjan Birami Hai Adugi Matungda Moi Amuk Hana Mapamduda Paisa Kunba Chatkidre Hai Nupa Amasu Mapamduda Uche Kapa Chatpada Lamangna Duna Halakfam Kangdana Laringaida Pingau Sitpi Nupa Nupi Kaya Makut Samnaduna Taban Jonglaga Mangunda Noksala Ihai Nupadu Kara Laison Tison Kangbo Hoibazani Mana Mantra Sonduna Haiki Isingdu Kiktokpada Swailauna Manki Hai Mana Sum Lakpada Mahaki Mamadu U Amagi Makonda No Fet Tauraga Lairambazani Nupaduna Ima Nangdi Numidang Sida Kamaina Lakliba Hangbazani Mamaduna Ibungo Nangna Lakmandabaduda Ima Nangbu Lowu Lakpani Hairami
नुपादुना थाजामंदबदगी मखोंदा येंगबदा मखोंदु उद्रबजानी पायरगा लैबजानी नुपादुना लाइनी खंगदुना हो इमा लंगोन लाइरंबी नचाबु ngakpiyu नचाबु अमुक्तंग कनबियु ऐ इमादा लानख्रे हाइदुना कपतुना खोइरंबदा मसक मतौ फजख्रबी नुपी अमा ओंथौरक्लगा नंग नथवाई मांगंत्रबदी मफम सिदा अमुक हन लाकनु हाइरगा मांगखिरमी महाकना मतुंग ओंतोक्तुना येंगबदा ngसाइगी मी असीबगी थवाई मयामदु लंगोन लाइरंबीगी मतुंगदा इनरगा चिंग मथक्ता कखतकी हाय मथाई थाइना चही अमगी लमताई थांगजे नुमित्ता नंगा मपान सिंजैबुंग मरक्ता लैबा लमनोंग मरी फांगबदा होबा खोंनांग अमा लै हाय मदुगी खोंनांगदुदा लंगोनदगी पाइरक्पा सरोय ngaरोय मयाम पुनफम ओय हाय मफमदुदा खुंदाबा मीसिंगना सरोय ngaरोय मयामदु चानाबनी हाइदुना सिंजु हे कटली हाय मनाक अदवाइदा पुंग अमसु लैरमी हाय पुंग मथक्ता सिंजु कटपदु सरोय ngaरोय सिंदुना चारगा चटकी हाय मदुदा हौरिबा खोंनांग दुना मसा हेक तेक्तुना तारकपदा तेगलक्पा नकंदा मी अदुम सी हाय अहिंगी मतमदा सरोय ngaरोय मयामदु खोंगलगा लंगोंदा लैबा सरोय ngaरोय सिंगा खुमनाई हाय ngasigithi matang sida wariyasi lochanjarage mayam wariyasi patu pambirabadi comment box ta haibiramu amuk makhata na samjaba yabar yengjarake masi hairaga mayam punamaktagi kaina nabiya thang lawjari kainarasi haina haijari